สวัสดีค่ะ tcuhˉ laˬ leh mehˍ. Yaꞈ puiˉ kaꞈ, yaꞈ teˇ ca g'awˬ hk'awꞈ chehˇ leh, hawˬ ve suh la yawˬ ve a nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ lo, bawehˇ chi k'o hawˬ jaˇ. Maˇ hpaw k'o kaꞈ, shaˉ kaꞈ g'awˬ maˇ g'a ve teˇ yaꞈ mehˍ le. Kaˇ daꞈ le naˍ, teˇ hpawˇ le le. Kaˇ daꞈ le naˍ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le cho laˇ sheˍ mehˍ. Yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve, yaꞈ puiˉ haˉ a tcuhˉ laˬ na e ve le, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ gaˬ la ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ lawˬ hkawˇ ve yoˬ, 10 นาที hpaˇ awˬ leuˉ k'ai law le. Computer k'awꞈ hpaw program le k'awꞈ set a k'o naˉ, awˬ 5 นาที yehˇ law mehˍ le. Computer hpaw leh program ตั้งค่า ve le set ve naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ le. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve le, maˇ piˇ k'o maˇ g'a ve laˇ. Chi maˇ heˆ piˇ k'o chi maˇ heˆ g'a ve mehˍ le. Piˇ maˇ k'o g'a maˇ ve naˉ. Yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le a ciˉ hto laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ naˉ le awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ. Kaˇ maˇ kaˇ ve a ciˉ hto laˇ mehˍ le. Lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh a ciˉ k'oˆ laˇ le. Teˇ peuˬ nyi shaˍ chi teˇ hkui meh, ngaˬ ไลฟ์สด chehˇ ve ca mawˬ heˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ca mawˬ leh a, ma te ไลฟ์สด ve a taˆ mawˬ le. ไลฟ์สด ve a taˆ mawˬ ve awˬ hk'aˬ hk'e le. Aˬ, chaw chehˇ a ve law, ngaˬ maˇ mawˬ ve. Kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ daꞈ le. Chaw pawˆ tawˇ k'o kaˇ daꞈ law le. YouTube paˆ kaꞈ kaˇ daꞈ le naˍ. YouTube paˆ kaꞈ a ciˉ hto laˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A lo, kiˍ ve suh la yoˬ. Yaˇ ca g'awˬ hk'awꞈ chehˇ leh, yaˇ basketball liꞈ ve k'oˆ ma yaˇ paˍ ehˉ a lo hpehꞈ maˇ hpehꞈ naˍ maˇ suh. Yaˇ ca g'aꞈ nyi toˇ ve te ve. Yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Nyi shaˍ taˆ la maˇ taˆ la ve. YouTube paˆ, YouTube paˆ. Hk'e hk'e le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ hto laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le YouTube paˆ ve. Yaꞈ nyi meh, mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˇ a laˇ ve k'oˆ ma. Nawˬ hui geh hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui geh awˬ yaꞈ nyi le, mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˇ a laˇ oˬ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ le yaꞈ nyi tuˉ k'o, mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, maˇ maw maw k'o k'awꞈ laˬ k'oˆ ve maˇ hk'a dehꞈ hpaw na le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ de k'awꞈ hui la chehˇ oˬ k'oˆ ve ceˇ. A lo, cawˬ hk'awꞈ chi, mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ le laˬ jaˇ tuˬ ve law mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ mawˬ le YouTube paˆ awˬ kaꞈ mawˬ mehˍ. YouTube paˆ awˬ nyiˇ ha teˇ chi sehˆ g'aˇ le. สัญญาณอินเทอร์เน็ต hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ve a ciˉ taˇ diˇ laˇ mehˍ. มาแล้วครับ ceˇ, awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ. jaˇ ceˇ mehˍ le, g'a ga chehˇ laˇ shaˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ nyi paˍ Nawˉ Hpaˇ Dawˇ kaꞈ g'a ga chehˇ laˇ haˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ taˆ la awˬ lawn le kaˇ daꞈ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ, teˇ hkui nehˉ law daꞈ a shaˍ mehˍ. Nawˬ hui kaꞈ taˆ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn sha taˇ kaꞈ hto feu laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve laˇ, teˇ pawˆ mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhˆ jaˇ-oˬ laˇ le. Yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. A lo, choˬ paˇ internet hk'a dehꞈ maˇ daꞈ laˇ law mehˍ. Hk'e kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ heˆ laˇ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ. Choˬ paˇ internet hk'a dehꞈ maˇ daꞈ laˇ law mehˍ. Hk'e kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ heˆ laˇ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ. Awˬ hkawˇ kaꞈ aˉ daꞈ te yoˬ le. Hk'aˬ paˆ k'ai le na, hello, hello, laˇ hponˇ yoˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. A ciˉ laˬ na-e leh le, a ciˉ lawˬ laˇ heˆ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ laˬ na-e ve hk'e te leh, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ naˉ le maˇ taˆ la gaˬ ve, a ciˉ laˬ na-e leh le, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ, laˬ na-e ve aꞈ kaꞈ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ ma hk'a shuˍ yoˬ mehˍ, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ceˇ yoˬ leh a. Nawˬ hui geh kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ law le. Awˬ bon g'a mehˍ le, awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ feu taˆ laˇ chehˇ ve. Hk'aˬ hpawˇ awˬ na chehˇ ve le naˍ, hk'aˬ hpawˇ awˬ na chehˇ kaꞈ a ciˉ htoꞈ laˇ le daꞈ jaˇ le oˇ hk'e k'o. Hk'aˬ hpawˇ awˬ na chehˇ ve awˬ ti awˬ taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aꞈ ca g'a ve naˉ. Facebook paˇ awˬ hkawꞈ ha leh awˇ chi teˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Laˬ na-e leh baˬ la peuˬ hehˉ kaꞈ dawˇ ve le, maˇ baˬ la peuˬ heˆ law. Teˇ g'aˇ chehˇ a kaꞈ nyiˇ g'aˇ chehˇ a kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yoˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ sheˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Oˇ hkeh taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peuˇ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh awˬ puˍ g'aˇ g'a k'ai tuˬ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ teˇ ceuˬ le le hpawˇ a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ suhˉ peuˬ teˇ nyi, yaꞈ nyi awˬ hiˉ ha pa, awˇ guˇ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 24 nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2026 hk'awꞈ mvuhˇ hk'awꞈ, maˇ heˆ leh kaꞈ 2569 hk'awꞈ iˉ mvuhˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ iˉ mvuhˇ nyi hpehꞈ leh iˉ mvuhˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve law mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceh ca mawˬ piˇ mehˍ. Awˬ ceh maˇ cawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ ceh mawˬ piˇ le, awˬ ceh ca g'a piˇ le. Awˬ ceh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le awˬ ceh hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Chi beuꞈ chi le hawˉ hk'a paˍ ca haꞈ jaˇ law ceˇ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o miˬguiˬ hk'oˆ le hawˉ hk'a paˍ cawˬ i ve k'oˆ ma, hawˉ hk'a paˍ chaw i ve, chaw maˇ cawˬ maˇ ve, yaˇ miˇ ma cawˬ maˇ ve naˉ. Hk'e k'o hawˉ hk'a paˍ ca haꞈ law ceˇ. Daꞈ daꞈ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lawˬ lawˬ ve law k'o hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ le. Awˬ lawn k'o hawˉ hk'a paˍ k'awꞈ cawˬ leh kaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ teˇ tcuhˇ maˇ hpehꞈ heꞈ ve kaꞈ le k'awꞈ maˇ ve a k'oˆ le le. Hk'e k'o cawˬ ve chaw law k'o hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ le. Maˇ cawˬ ve law k'o hk'a dehꞈ leuˆ caˆ mehˍ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ ca haꞈ la-oˬ law ceˇ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ, awˬ lawn sa taˇ awˬ tcuhˉ cehˇ kaꞈ feu-a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ cehˇ ไลฟ์สด te taˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ cehˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le hk'e k'o nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ cehˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o oˇ hpawˇ hpawˇ na leh awˬ teˇ geh neˇ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn peu te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la taˍ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ponˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, laiˉ hpawˇ law k'o kaꞈ, le iˉ kaˆ htuꞈ ve luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chaw kaꞈ suh ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw จังหวัดน่าน hpawˇ hk'e k'o naˉ le chaw kaꞈ suh ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, chi teˇ hkui kaꞈ le k'awꞈ gu hehˇ a heꞈ ceˇ mehˍ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo toˉ k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนนารา k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ htiˇ maˇ heuˆ la ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อน chi le maˇ heuˆ la ceˇ mehˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ htaꞈ maˇ heuˆ la ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ le พายุโซนร้อนนารา chi lehˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ nawˬ awˬ ma mvuhˇmiˬ paˉ lo meuˆ huiˍ-e leh le, ma mvuhˇmiˬ paˉ lo meuˆ huiˍ-e leh nawˬ awˬ Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ loꞈ-e leh chi teˇ hkui อ่าวตังเกีย k'oˆ ve hpawˇ loꞈ-e leh hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ la chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อน k'oˆ ve le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chaw sehˆ hk'ehꞈ cawˬ ve mehˍ le. พายุไต้ฝุ่น k'oˆ ve le, พายุไต้ฝุ่น k'oˆ ve awˬ jaˇ jaˇ ve naˉ, พายุโซนร้อน k'oˆ ve kaꞈ jaˇ jaˇ-oˬ ve le. Hk'e te พายุดีเปรสชัน k'oˆ ve awˬ hk'a cawˇ-e ve naˉ, sehˆ hk'ehꞈ cawˬ ve le. Jaˇ jaˇ ve awˬ พายุดีเปรสชัน, jaˇ jaˇ ve awˬ le พายุไต้ฝุ่น mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ พายุโซนร้อน hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'a cawˇ-e jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนนารา k'oˆ ve teˇ diˬ kaꞈ teˇ hkui k'aoˍ maˍ laˇ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e taw taw gaˬ la ve hk'aˬ hk'e taw taw kawˆ tuˬ cawˬ ve le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve naˉ, yaꞈ nyi le 24 nyi taˍ leh 26 nyi hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ, 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60% tehˆ g'a taˍ ve awˬ te teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ le, จังหวัดน่าน ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi จังหวัดน่าน hpawˇ chehˇ ve chaw le sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ sheˍ le. จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ ceˇ. Hk'e k'o อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, sa taˇ hpaw na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ loꞈ la leh อำเภอแม่สอด teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve awˬ te lehˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดน่าน leh จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ law mehˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu law k'o mvuhˇ cha ciˉ k'awꞈ lehˬ la-oˬ ceˇ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ te awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ 40% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 40%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ a ciˉ cawˬ maˇ law 60% ceˇ mehˍ. กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 40%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ อ่าวไทย hpawˇ 40% leh awˬ อันดามัน hpawˇ 60% ceˇ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ k'ai taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o caˇ leh kaꞈ le, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นนารา k'oˆ ve teˇ diˬ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ laˇ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ 54,000 g'aˇ g'a hpaw tawˆ e ve ceˇ. Vietnam mvuhˇmiˬ law k'o kaꞈ chaw teˇ g'aˇ suh ceˇ mehˍ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ htaꞈ pa taw le hk'e k'o, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ piˇ gaˬ la ve le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นนารา k'oˆ ve chi le, Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo meuˆ loꞈ la leh le, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ มณฑลกวางซี k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ loꞈ la ve ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ meuˆ gaˬ la ve htaꞈ pa taw mvuhˇ yeˬ laˇ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ce la ve, miˬguiˬ yawˆ ce la ve htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ yehˬ teˇ hpaˍ taˍ leh kaꞈ te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ iˉ kaˆ luˉ baˬ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le สถานีโทรทัศน์ CCTV Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo sa taˇ k'awꞈ piˇ gaˬ la ve, chi teˇ hkui le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ 54,000 g'aˇ g'a hpaw tawˆ la ve ceˇ. Le chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ cawˬ naˉ, yehˬ hk'aw g'a hpaw tawˆ la ve mvuhˇ yeˬ laˇ jaˇ leh iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, le chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ uiˍ jaˇ ve lehˬ le มณฑลกวางซี กวางตุ้ง leh 海南 leh awˬ 福建 teˇ taw hpawˇ ceˇ. Le hk'e k'o gu hehˇ leh g'a faˍ ve lehˬ, 26 nyi hiˉ ha pa hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e te leh Vietnam mvuhˇmiˬ hpawˇ law k'o kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนนารา htaꞈ pa taw chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suh ceˇ. Mvuhˇmiˬ yaˇ law k'o kaꞈ le yehˬ hk'aw g'a hpaw tawˆ la ve 43,000 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ miˬ paˆ ve htaꞈ pa taw le luˬ ve seˆ ve hk'a biˇ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ awˬ lawn. Le hk'e k'o liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ g'a hoˆ baˬ ve ceˇ. Le mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ kaꞈ 55,000 yehˬ aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ maˇ g'a yehˇ ceˇ. Le chi kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นนารา k'oˆ ve chaw, chi teˇ hkui Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpuˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ. Le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw จังหวัดน่าน awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ maˇ ve yoˬ. Le hk'e te leh จังหวัดน่าน hpawˇ maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ kaꞈ hpehˇ tawˆ ve law ceˇ k'oˆ ma fake news hpehꞈ ve naˉ le, maˇ heˆ ve sa taˇ hpehˇ taˆ ve law ceˇ. Hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o จังหวัดน่าน hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le chaw 100 g'aˇ hpaˆ suh ve k'oˆ leh le สื่อโซเชียลมีเดีย hpawˇ maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ chi teˇ hpaˍ hpehˇ tawˆ hpehˇ taˆ chehˇ law ceˇ. Le hk'e k'o chi lehˬ sa taˇ awˬ pawˆ ceˇ fake news hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ taˇ na mehˍ. Le hk'e k'o จังหวัดน่าน hpawˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw yoˬ le จังหวัดน่าน hpawˇ chi teˇ pawˆ le mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ chaw awˇ g'aˇ suh ve ceˇ. Awˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ lehˬ le มูลนิธิสภากาชาด awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve kanˉ te paˍ chaw aꞈ ca gai ve ceˇ k'oˆ ma iˉ kaˆ htuꞈ ve chaw aꞈ naˉ le จังหวัดน่าน hk'e te leh yawˇ awˬ to a shaꞈ g'a suh ve ceˇ. Le hk'e k'o ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน kaꞈ nyi ma luˬ jaˇ ve yoˬ. Le awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ awˬ pon mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon a shaꞈ taˇ leh kanˉ te paˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o chi kaꞈ nyi ma luˬ lawˬ lawꞈ ve awˬ lawn yoˬ. Hk'e k'o จังหวัดน่าน hpawˇ toˉ k'o iˉ kaˆ toˉ k'o field yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi teˇ hkui k'awꞈ hpoˆ aˉ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ mehˆ g'uˇ le awˬ piˍ nyuˬ ve mawˇ peuˬ taˆ le suhˆ k'aˉ suhˆ hteh teˇ hpaˍ hk'a biˇ ceˇ. Le mawꞈ htawꞈ kaˇ paˆ a ve yehˬ paˆ a ve le luˬ ve seˆ ve hk'a biˇ yoˬ ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ ti mi caˬ ti taˍ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ baˬ luˉ baˬ peuˬ ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le hpu 100 laˬ le จังหวัดน่าน hpawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ ga tuˬ awˬ pon budget teh leh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ yaˇ laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ e tcuh tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le hpu teˇ hpaˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ laiˉ moˍ kaꞈ loꞈ e leh จังหวัดน่าน hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a ga k'ai chehˇ ve yoˬ. Le a loˍ teˇ hk'awꞈ ma muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le iˉ kaˆ luˉ baˬ piˇ k'o maˇ g'a caˇ awˬ naˉ le hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le iˉ kaˆ htuꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ awˬ pon le chi teˇ hkui budget งบประมาณ 100 laˬ hk'e budget teh leh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ le, peuˬ awˬ hehˉ dawˇ ve maˇ puiˉ heꞈ mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนนารา k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ maˇ meuˆ huiˍ la k'oˆ kaꞈ, awˬ meh tuˉ le jawꞈ hui aˉ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ ti gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve mehˍ. จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนนารา k'oˆ ve chi teˇ diˬ a ciˉ jawꞈ hui aˉ laˇ ve htaꞈ pa taw le, จังหวัดเชียงราย พะเยา leh จังหวัดน่าน awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh gu hehˇ gu faˍ taˍ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ เวียดนาม mvuhˇmiˬ awˬ lawn e-oˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ toˉ k'o awˬ meh tuˉ ceh jawꞈ hui aˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve mehˍ le. จังหวัดน่าน hpawˇ chi teˇ pawˆ iˉ kaˆ htuꞈ ve poˬ dawˇ ve awˬ k'awꞈ laˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ heꞈ ceˇ le. Teˇ yanˇ law k'o le, chi teˇ hkui จานดาวเทียม te leh จังหวัดน่าน le hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ha htawnˍ a nyi ve chaw, hk'aw meh oˉ k'oˍ g'uiˇ hpehꞈ awˬ lawn chi k'oˆ ma suhˆ cehˬ maˇ cawˬ ve, suhˆ htu heh te caˇ ve kaꞈ maˇ ve law ceˇ le. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ kuiˬ awˬ ti awˬ ve iˉ kaˆ chaw nehˬ kuiˬ awˬ ti awˬ teˇ yaꞈ la ve le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve viˇ hk'aw hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw tawˍ e kuiˬ awˬ ti awˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ htuꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ gu hehˇ leh faˍ heꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ 25 nyi taˍ leh 27 nyi hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนนารา Htaiˇ miˬguiˬ aꞈ htiˇ maˇ heuˆ la k'oˆ kaꞈ le, a ciˉ jawꞈ heuˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. จังหวัดเชียงราย จังหวัดน่าน le จังหวัดพะเยา gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ hk'e k'o chi kaꞈ le yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yehˬ k'a hk'aw g'a nyi cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ miˍ caˇ aˬ miˍ ปลั๊กไฟ ceˇ mehˍ le. Aˬ miˍ maˇ laˬ heꞈ htaˇ naˉ haˆ g'a nyi leh g'a gu teh cawˇ ve le awˬ lawn k'o, aˬ miˍ laˬ laˇ k'o le luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ, aˬ miˍ maˇ g'a chawˆ tuˬ awˬ pon naˉ yehˇ g'a laˇ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a nyi ve ceˇ. Peuˬ aˉ law k'o kaꞈ le ngaˬ hui yehˬ hkuiˉ daw piꞈ ve laˇ hk'aˬ hk'e ve le teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi ceˇ. Hk'e k'o mawˇ kaꞈ le nehˆ a ve leh maˇ nehˆ a ve teˇ geh taˇ hkawꞈ keu ceˇ. Nehˆ a ve law k'o hk'a peu-eˬ chi huˆ ceˇ, mvuhˇ cha hk'a dehꞈ huˆ ceˇ. Hk'e k'o yehˬ daꞈ kehˬ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ hkuˇ nyu bawˬ laꞈ dawˇ teˇ hpaˍ mawꞈ k'aw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ huˆ leh yehˬ hk'aw daꞈ kehˬ tuˬ te ceˇ. Vuiˬ maˇ k'oˆ meh caˇ laˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui aꞈ maˇ g'a chiˆ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ kaꞈ awˬ pfuhˇ ma awˬ tawꞈ ma hkuiˇ tzuhˆ ve teˇ hpaˍ le neˉ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ faꞈ ceˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ leh nyi ma kaꞈ hk'a dehꞈ taꞈ ceˇ. Le hk'e k'o taˇ dawˇ maˇ ceˇ hpehꞈ laˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw le te maˇ g'a-oˬ ve naˉ. Hk'e k'o yehˬ k'a hk'aw iˉ kaˆ nehˆ jaˇ-oˬ ve law k'o kaꞈ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a chehˇ nyi tcuh ve ceˇ. Neˉ hui hk'aˇ neˉ hui aˬ miˍ gu maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ. Aˬ miˍ awˬ lawn maˇ suhˍ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ miˍ ไฟฟ้า gu maˇ hpehꞈ, aˬ miˍ chawˆ pehˍ la ve le. Aˬ miˍ k'oˆ ve chaw heh jaˇ ve htaꞈ pa taw chawˆ a laˇ k'o suh la ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le กรมทรัพยากรธรณี hpawˇ kanˉ te paˍ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gu hehˇ leh faˍ heꞈ k'oˆ law mehˍ. 31 nyi 8 ha pa taˍ leh ha pa suhˉ 4 nyi 9 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ leh mvuhˇ yeˬ laˬ dui tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve le, g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ, iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve, miˬguiˬ yawˆ ce la ve chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ faˍ heꞈ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก hk'a gaˬ ceˇ le hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faˍ heꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh, gu hehˇ gu faˍ chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ nyi haˉ k'o lehˬ, hpu ca haˍ jaˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kanˉ cawˬ leh kanˉ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ k'uˉ tiꞈ aꞈ ceˇ, taˇ hpehˇ teh a ceˇ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw kanˉ ce ve maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Kanˉ ce ve maˇ jaˇ, บริษัท g'a hoˆ baiˍ ve, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ g'a hoˆ baiˍ ve kaꞈ maˇ jaˇ ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ haꞈ ve g'awˇ ve htaꞈ pa taw, hpu shi ca ve hpawˇ haꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, chaw laiˉ g'aˇ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ ve le. Kanˉ te kuiˬ โรงงาน บริษัท teˇ hpaˍ g'a hoˆ baiˍ ve naˉ le. Te te law k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ yaˇ liꞈ hiˉ yaˍ ve liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ liꞈ hiˉ hpu keu maˇ g'a ve kaꞈ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ เอกชน k'oˆ ve le, hpu keu kuiˬ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ daꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hiˉ tcuh ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, awˬ pa e teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hpu maˇ keu laˇ ve htaꞈ pa taw le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw laiˉ kaꞈ g'a hoˆ baiˍ ve ceˇ mehˍ le. A lo laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'a hteꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw kanˉ maˇ cawˬ ve kanˉ ce ve awˬ sehˉ g'a ceˇ. Te leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve kanˉ kaꞈ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw teˇ k'awꞈ hiˉ te ve naˉ le, แรงงานต่างด้าว teˇ moˍ teˇ k'awꞈ hiˉ te k'ai peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kanˉ maˇ cawˬ leh kanˉ ce ve aˬ laˬ hk'e awˬ sehˉ g'a ceˇ mehˍ le. Kanˉ maˇ cawˬ htaˇ law k'o kanˉ hk'e ma ma taˇ leuˉ le. Aˬ ma te a leh mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย maˇ hpiˆ maˇ yaꞈ leh awˬ hpu g'a ve law k'o, g'a yeunˇ hkanˍ ve yoˬ le. Chaw yaˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ le, haꞈ ve g'awˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve g'awˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ le, g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ la puiˉ a mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma taˇ i, nyi ma awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve lehˬ le, g'a ve hpawˇ i leh caˇ ve dawˬ ve hpawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le, laiˉ g'aˇ jeˬ pfuhˇ jaˇ leh cawꞈ kaꞈ hteh la yoˬ ceˇ k'oˆ ma jeˬ cha ve le. Teˇ ha pa teˇ ha pa maˇ poˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ hk'aw lo shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ la paˇ neˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ponˬ laˇ htaˇ law k'o, ข้าราชการ k'oˆ ve naˉ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve ข้าราชการ teˇ hpaˍ law k'o, kanˉ zuh jaˇ-oˬ dawˇ ve le, dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ, kanˉ ce ve chi hk'e maˇ cawˬ, kanˉ yehˇ yehˇ te kaꞈ le, a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, peˬ shehˍ g'a caˇ tuˬ naˉ le, oˇ hk'e ve law leh kanˉ te chehˇ ve le. Ponˬ laˇ htaˇ law k'o, ข้าราชการ le, a cuˇ yaꞈ shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw, kanˉ maˇ ce taˍ zuhˬ ve kanˉ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ a laˇ-oˬ law mehˍ le. Hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi teˇ cuˆ chi teˇ chuˆ le, รัฐบาล นายอนุทิน naˉ le, chi teˇ chuˆ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ mehˍ, ระบบราชการ awˬ hk'aw lo le, ข้าราชการ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve hpu diˬ งบประมาณ awˬ hk'aw lo yehˇ maˇ jaˇ ve 70% chaw ข้าราชการ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e law ceˇ. Yehˇ maˇ jaˇ ve naˉ le, chi htaꞈ pa taw awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, kanˉ te kuiˬ laiˉ หน่วยงาน kaꞈ huˆ a k'oˆ ve naˉ le, kanˉ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a shuˍ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ toˆ peuˬ teˇ toˆ kanˉ te ve maˇ g'a toˆ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, kanˉ te kuiˬ หน่วยงาน teˇ hpaˍ, องค์กร teˇ hpaˍ kaꞈ, กระทรวง teˇ hpaˍ kaꞈ ยุบ a k'oˆ chehˇ le, yuˬ huˆ a k'oˆ ve naˉ le, jehˇ tcuh a k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o laiˉ hkawˇ tawˆ la chehˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ le awˬ hkawˇ tawˆ la-oˬ ve, a cuˇ yaꞈ ข้าราชการ kanˉ te chehˇ ve chaw a shaꞈ 40 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, lawˬ jehˇ hpehꞈ ve ceˇ, 60 hk'awꞈ ve aꞈ maˇ lawˬ ve naˉ le. Hk'e te leh, chi teˇ hkui le หน่วยงานราชการ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ kaꞈ chaw awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ haꞈ-o ve ceˇ, awˬ piˍ teˇ moˍ leh kanˉ tawˆ e a laˇ k'o le, awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ taiˇ tcuh ve ceˇ mehˍ le. Awˬ piˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ hk'a dehꞈ g'a te ve k'oˆ ve naˉ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ha pa hpfuhˇ maˇ k'oˆ le, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ ve บัตเจ็ต งบประมาณ yehˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, kawˆ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve hpu naˉ le kawˆ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve hpu maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw ca chiˇ ca ngaˬ veu laˇ ve kaꞈ le jeˬ kaꞈ hk'a cawˇ e chaw ve yoˬ. Hk'e k'o, le a cuˇ yaꞈ ข้าราชการ teˇ hpaˍ kaꞈ zuhꞈ maˇ hpehꞈ-o law mehˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˍ maˇ suhˍ le. Chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te paˍ chi teˇ choˆ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve hpu diˬ naˉ le, mvuhˇmiˬ ve hpu บัตเจ็ต chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh yehˇ lawꞈ g'a tuˬ naˉ le, ha pa hpfuhˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ, kanˉ te k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ leuˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yehˇ lawꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ awˬ hk'aˇ ca leh g'aˇ hteꞈ gu k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpu shi caꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ le. G'a ve hpawˇ i leh yehˇ ve hpawˇ maˇ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ leh, jeˬ cha vaˇ cha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ hk'a ราชการ kaꞈ zehˬ ve kanˉ maˇ heˆ-oˬ law mehˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, chaw laiˉ g'aˇ le kanˉ g'a ca tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui kaꞈ kanˉ maˇ cawˬ kanˉ ce ve kaꞈ aˬ laˬ hk'e awˬ sehˉ g'a chehˇ a ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, naˉ le g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ le. Chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve le hk'aˬ hk'e te tuˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ a ciˉ tawˆ la ve le ข้าราชการ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ haꞈ htehꞈ-oˬ k'oˆ leh le hk'e te leh, awˬ chi hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kanˉ lawˬ jehˇ gaˇ k'o jehˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh le, sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ la peuˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi teˇ chuˇ ระบบราชการ teˇ hpaˍ piˍ pa tcuh tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'aˬ hk'e naˍ tuˉ k'o maˇ suhˍ naˉ le. Hk'e k'o sa taˇ lawˬ naˍ ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le creator te ve le creator le Facebook hpawˇ YouTube hpawˇ te leh awˬ hpu g'a caˇ tuˬ te ve naˉ le chi kaꞈ hk'a dehꞈ te law k'o, kanˉ te caˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ g'a maˇ law mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ ha pa ve awˬ sehˉ awˬ sehˉ g'a caˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Creator te ve le Facebook maˇ k'oˆ YouTube hpawˇ te ve kaꞈ le, hk'a dehꞈ hteˇ ve cawˇ ve shu ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ te leh g'a ve law k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui le shaˍ tiꞈ piˇ gaˬ la ve naˉ le creator te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ AI yehˇ ve maˇ jaˇ le. AI yehˇ leh taˍ nyuꞈ maˇ heˆ heˆ kaꞈ le taˍ nyuꞈ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ te a ve kaꞈ hk'a biˇ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ k'o maˇ k'awꞈ suhˍ ve k'oˆ ma le taˍ nyuꞈ hpeh ve k'oˆ leh AI hk'aw k'awꞈ te keu a piˇ Laˇ huˍ k'oˆ e chaw mawˇ k'o maˇ k'awꞈ suhˍ ve le AI yehˇ a ve a le. K'oˍ htoˇ chi teˇ g'aˇ saˍ laꞈ oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ taˍ nyuꞈ hpeh k'ai-oˬ ceˇ k'oˆ k'o le chaw mawˇ k'o k'awꞈ k'oˆ daꞈ ve le. Chi hk'e teˇ hpaˍ chaw le maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ le computer awˬ hk'aw lo yuˬ taˆ leh suhˍ social media awˬ hk'aw lo hpehˇ tawˆ chehˇ ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh le hpiˆ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh yaꞈ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ ve พรบ คอมพิวเตอร์ k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le k'oˆ k'o le, maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn yuˬ taˆ leh shu na yaꞈ ve shu dawˇ yaꞈ ve le chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ leh awˬ, maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ taˆ leh shu kawˆ tuˬ hpehꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ พรบ คอมพิวเตอร์ k'oˆ ve กฎหมาย มาตรา 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ bvuhꞈ taˍ ve lehˬ le, maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn computer hk'aw yuˬ keu leh suhˍ social media awˬ hk'aw lo te taˆ ve hkawˇ hpiˆ lehˬ, htawnˍ hk'aw lo kaꞈ ngaˇ hk'awꞈ yuˬ haw leh muiˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ 100,000 baꞈ hk'a gaˬ muiˉ hpehꞈ ve ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ le muiˉ kaꞈ muiˉ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hpeh keu hpehꞈ ve ceˇ. Chi ve lehˬ le fake news k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le suhˍ online hpawˇ yuˬ taˆ ve le. Hk'e k'o AI yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te le, maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te puiˉ ve mehˍ. AI chaw le, neˇ hui hk'aˬ hk'e te k'oˆ piˇ k'o oˇ hk'e te laˇ ve k'o maˬ, neˇ hui tawˇ yaw piˇ ve, neˇ hui liꞈ bvuhꞈ keu piˇ ve htaꞈ teˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ le maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le AI yehˇ leh te tawˆ la ve le teˇ hpaˍ k'o maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ hehˉ dawˇ ve le. Laiˉ ceuˬ le hk'e k'o shaˍ tiꞈ teˇ ceˇ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ พรบ คอมพิวเตอร์ awˬ hk'aw lo yaꞈ ve ceˇ mehˍ le. AI yehˇ leh maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ taˆ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ hkiˉ ve le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ na yaꞈ ve le luˬ tuˬ siˆ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve law k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย พรบ คอมพิวเตอร์ k'oˆ ve มาตรา 14 awˬ hk'aw lo a yiˇ te hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te naˉ le AI yehˇ ve kaꞈ le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ law k'o hpu ca g'a hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve, laiˉ g'a k'oˆ ve awˬ le AI yehˇ leh te k'o le a loˬ dollar chi taˆ puiˉ jaˇ k'oˆ ve naˉ, yoˬ kaꞈ yoˬ mehˍ le dollar taˆ puiˉ jaˇ le AI yehˇ leh te a nyi k'o le awˬ ha teˇ hpaˍ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o taˇ te keu naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ ha lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ te toˉ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Hk'e k'o maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn AI yehˇ leh taˇ te k'oˆ ve lawˬ le. พรบ คอมพิวเตอร์ hpawˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ hpaˍ le hpiˆ ve yaꞈ ve ceˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon htoˇ po htoˇ po htoˇ chaw te tuˬ a heˆ teˇ te ve sa taˇ chi teˇ law le hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, mui faˉ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma po htoˇ miˬ tcuhˉ awˬ le mui faˉ awˬ ceˇ mehˍ le. Taˍ nyuꞈ taˍ haˉ miˬ tcuhˉ hpawˇ ve yaˇ maˆ suhˍ hk'a peu-eˬ sehˆ laˬ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ. Nawˬ awˬ le hehˆ puiˉ hk'aw miˬ tcuhˉ hpawˇ yuˬ loꞈ la chehˇ ve law ceˇ hk'e te leh, chaw mehˆ le hpaw e ve law k'oˆ ma hk'a peu-eˬ kaꞈ hpaw e ve le. A ma te le k'oˆ k'o kawˆ ve naˉ le, kawˆ ve htaꞈ pa taw hk'a peu-eˬ hpaw peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le yawˇ hui mawˇ taˆ ve chaw pfuhˇ hpaw e maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw hpu aˉ la ve law ceˇ. Hk'e te leh le, yaˇ maˆ suhˍ hk'a peu-eˬ naˉ sehˆ laˬ suhˍ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ jaˇ jaˇ ve yoˬ le. Sehˆ laˬ suhˍ gaˬ k'o lehˬ hk'a cawˇ e jaˇ ve mehˍ le. Hk'e te leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, taˍ nyuꞈ taˍ haˉ teˇ hpaˍ mui faˉ awˬ ve kaꞈ, naˆ tsuhˇ kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw g'aꞈ yuˬ g'aw g'aꞈ hpehˇ leh, g'aꞈ hpehˇ g'a chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le, g'aꞈ chaꞈ g'a chehˇ awˬ ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ ceuˬ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ miˬ tcuhˉ miˬ tcuhˉ hpawˇ le awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve yuˬ loꞈ la maˇ ve law le. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ kaꞈ mui faˉ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, sehˆ laˬ suhˍ ceˇ po htoˇ jaˇ awˬ mehˍ le. Sehˆ laˬ suhˍ chi maˇ maˇ heˆ maˇ heˆ oˬ le. Hk'e k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˇ yaꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te ve lehˬ le, hpehꞈ sha paw sha, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ k'oˆ kaꞈ le, zuhꞈ maˇ mehˍ le, chehˇ maˇ sha le, g'a dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ g'a faˍ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ te hpiˆ te yaꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, ka lonˉ sehˆ hkeh ceˇ le, miˬ tcuhˉ hpawˇ mawˇ g'awˬ loꞈ la ve tehˆ nyi kuiˬ cawˬ ve k'oˆ ma, ศูนย์ศุลกากร k'oˆ ve le ภาค 3 awˬ hk'aw lo, ka lonˉ le sehˆ hkeh ceˇ k'oˆ ma, caˬ nawˇ naˆ hk'a g'awˬ loꞈ la ve law ceˇ le. Hk'aˬ nyi kiˇ lu le k'o, sehˆ meunˍ le kiˇ lu ceˇ le. Awˬ hpfuhˇ shawˍ law k'o, teˇ laˬ nyiˇ sehˉ hpfuhˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ hui a hkawnˍ lawˬ taˍ ve liꞈ maꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, kaˇ yaꞈ k'aw le สายอินบุรี เชียงใหม่ เขตจังหวัดพิษณุโลก hpawˇ tehˆ g'a ve ceˇ le. A lo mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˬ hk'a maˇ k'oˆ, mawˇ teˇ hpaˍ yuˬ loꞈ la ve law k'o, hpaˍ siˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a keu leh, a hkawnˍ hk'a dehꞈ g'a lawˬ ve yoˬ. Liꞈ maꞈ te leh le, hk'awˇ yuˬ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shu tehˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, muiˉ kaꞈ muiˉ ve mehˍ le, htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a chehˇ la ve le. Hk'e k'o, chi kaꞈ caˬ nawˇ naˆ hk'a ceˇ k'oˆ ma, teˇ laˬ nyiˇ sehˉ hpfuhˇ ve ceˇ, sehˆ meunˍ tan le, ka lonˉ a g'awˬ laˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, yuˬ g'a ve ceˇ le. Chi kaꞈ naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a lo sa taˇ chi teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ le a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o, daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ suhˍ teˇ hpaˍ le te tawˆ la g'a chehˇ awˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ piˇ k'ai chehˇ awˬ ve yoˬ le. Maˇ le a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve hk'e k'o, chi ve lehˬ ngaˬ hui htaiˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ yaˇ miˇ le k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve จุฬาภรณ์ k'oˆ ve le yawˇ taˇ laˇ taˍ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve ceˇ. Yawˇ ve cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ suhˍ naˉ le ponˬ laˇ htaˇ law k'o, ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh, shu mvuhˇmiˬ awˬ tiˉ g'a vuiˬ loꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ g'a leh, le ngaˬ hui htaiˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ yaˇ miˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ le maˇ le a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ suhˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, 10 บาททอง awˬ hk'aw lo piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, maˇ g'a vuiˬ dawˬ le maˇ le a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, บาททอง yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ g'a tuˬ yoˬ le. อิมครัมนิม k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ naˉ maˇ le a naˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ g'a piˇ k'ai peuˬ ve hk'a peu-eˬ 2810 กล่อง le naˆ tsuhˇ yehˬ awˇ kaˬ hk'e piˇ k'ai peuˬ ceˇ le. Maˇ le a naˍ htaꞈ le haꞈ shaˉ hpawˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ awˇ kaˬ piˇ k'ai peuˬ ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le maˇ le a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ g'a dawˬ leh g'a haꞈ shaˉ k'ai chehˇ awˬ ve 215 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le 10 ha pa peuˬ g'uˇ suhˍ 23000 กล่อง le naˆ tsuhˇ yehˬ 10 บาท htaw awˬ hk'aw lo maˇ le a naˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ feu k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ le maˇ le a naˍ awˬ suhˍ caˇ hk'awꞈ caˇ ve teˇ hpaˍ le hk'e k'o awˬ g'uˬ tehˆ hk'aw awˬ fuiˉ k'oˍ hk'aw maˇ le a naˍ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ le tawꞈ lehˬ haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ g'a vuiˬ dawˬ ceˇ le 10 บาท htaw awˬ hk'aw lo piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ yaˇ miˇ le สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ le yawˇ taˇ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ piˇ kuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ nyi leh piˇ leh haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ na e gaˇ ve le. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ g'a dawˬ a k'o na e hehˉ dawˇ k'o dawˇ law jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ muiˉ awˬ muiˉ gaˬ la tuˬ law mehˍ le 10 บาท htaw awˬ hk'aw lo g'a ve ceˇ maˇ g'a vuiˬ dawˬ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh kaꞈ le teˇ lawˬ k'awꞈ na shaˍ le. Kaˇ yaꞈ k'aw paˆ a ve miˬ k'oˍ hpehꞈ a ve le. Hk'e te leh yaꞈ k'aw paˆ a kaꞈ naˉ kaˇ yaꞈ k'aw paˆ ve miˬ k'oˍ hpehꞈ a kaꞈ le, liꞈ mehˆ maˇ bvuhꞈ nehˉ leh teꞈ chiˉ maˇ yuˬ tawˍ leh mvuhˇmiˬ yaˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ hui e leh miˬ k'oˍ hpehꞈ a ve hk'aw g'aꞈ keu leh luˬ ve seˆ ve naˬ ve gawˬ ve g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui le luˬ k'ai seˆ k'ai peuˬ taˍ ve hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ awˬ ca hk'awꞈ g'a tuˬ le, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ awˬ ca tuˬ le k'oˆ k'o le, nyiˇ hk'aˇ lonˉ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ cawˬ le ngaˬ hui luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, ngaˬ hui ca lawˬ kuiˬ le ca taˍ kuiˬ naˉ le, ca maˇ g'a ve law k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย มาตรา 420 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le หน่วยงานรับผิดชอบ ve awˬ moˍ maˇ cawˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve law k'o, ศาลปกครอง awˬ hk'aw lo g'a taˍ lawˬ ve ceˇ le. ศาลปกครอง awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ หน่วยงานรับผิดชอบ paˍ awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve le awˬ ti awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ ti law k'o, tawˇ paˍ haˉ te k'o le ทางหลวงพิเศษ le แผ่นดินสัมปทาน chi law k'o กรมทางหลวง awˬ hk'aw lo g'a ca caˉ daꞈ leh g'a ca taˍ e ve ceˇ le. Yaꞈ k'aw paˆ leh liꞈ mehˆ maˇ bvuhꞈ nehˉ le teꞈ chiˉ maˇ yuˬ tawˍ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaˇ yaꞈ k'aw paˆ ve a le teꞈ chiˉ maˇ yuˬ tawˍ laˇ leh g'aꞈ k'ai leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve law k'o, กรมทางหลวง awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kuˬ lawˬ hpehꞈ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh le ทางหลวงชนบท law k'o naˉ le กรมทางหลวงชนบท geh awˬ g'a ca caˉ daꞈ g'a ca taˍ keu ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh le ทางหลวงท้องถิ่น law k'o naˉ อปท. k'oˆ ve maˇ heˆ kaꞈ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น k'oˆ ve naˉ อปต. le maˇ heˆ kaꞈ เทศบาล g'a ca caˉ daꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaˇ yaꞈ k'aw yehˇ ve awˬ ti a shu teˇ ve a shu nyi haꞈ shaˉ taˍ ve hkeꞈ teˇ hpaˍ g'a nyi heˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ shaˉ taˍ ve awˬ moˍ maˇ cawˬ ve kaˇ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ law k'o le, ศาลปกครอง awˬ hk'aw lo g'a ca taˍ lawˬ ve ceˇ le. Kaˇ yaꞈ k'aw paˆ a leh teꞈ chiˉ liꞈ mehˆ maˇ bvuhꞈ nehˉ le, teꞈ chiˉ maˇ yuˬ tawˍ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw g'aꞈ hui e leh le yaꞈ k'aw paˆ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve law k'o le ngaˬ hui taˍ lawˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ ngaˬ kaꞈ dawˇ jaw ve yoˬ. Yaꞈ k'aw te chehˇ a ve paˆ ve chi le ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ puiˉ law k'o, a shu geh awˬ le ca taiˍ tuˬ leh dawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi ngaˬ kaꞈ sa taˇ chi teˇ law g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Kaˇ yaꞈ k'aw nyi haꞈ shaˉ paˍ awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve law k'o, le awˬ shehˍ hpaˇ geh awˬ yawˇ hui uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ ve hkeꞈ teˇ hpaˍ geh awˬ g'a ca taˍ lawˬ ve law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve le uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o, ศาลปกครอง awˬ hk'aw lo g'a taˍ lawˬ ve ceˇ le. Chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ kaꞈ 1400 g'aˇ taˆ la lawˬ le. Hk'e k'o YouTube paˇ awˬ 534 g'aˇ hk'e taˆ la lawˬ le. Ngaˬ chi yaꞈ nyi awˬ chiˇ awˬ vuiˬ caˇ ve naˍ paw hpawehˇ hkuiˇ jaˇ ve le awˬ le, รถดี maˇ jaˇ ve le awˬ le, shu geh awˬ vuiˬ caˇ ve htaꞈ pa taw, a lo hk'awꞈ hk'aw guˇ ve shaˉ ve tcuhˇ g'uiˬ hehˆ dawˬ a kaꞈ maˇ g'a g'a k'ai laˇ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, cawꞈ naˍ ve awˬ ceuˬ awˬ ma naˍ ve awˬ caˆ naˍ ve law k'o kaꞈ le, น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ cawˬ mehˍ le, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, shaˍ yehˇ hpehꞈ awˬ mehˍ. Hk'e te leh le, uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ le, sha geh ve chi hk'e teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve law k'o naˉ le ยาดมสมุนไพร cawˬ mehˍ le. Na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o yehˇ jaw law k'o peuˬ peuˬ law k'o saˍ laˇ chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o yawˇ hui k'oˆ leh hkehˇ awˬ lawn ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ a nyi le. Suhˉ gui naˆ tsuhˇ k'oˆ ve chaw teˇ pawˆ yehˇ a leh teˇ pawˆ tiˉ na e ve awˬ maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ mui awˬ mui hkehˇ la ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ a lo yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Iˉ kaˆ kaꞈ maˇ yuˬ laˇ leh hk'awꞈ hk'aw guˇ ve suh la yoˬ le. Tawˇ yaw maˇ hawˆ e la yoˬ le. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon jaˇ mehˍ.